Entre les fléaux, la brutalité et l'échec scolaire, la situation concernant nos enfants est alarmante. Pour Rita Venkatasamy, l'Ombudsperson for Children, l'une des raisons majeures, c'est que les adultes n'assument pas leurs responsabilités. Kan zanfan an danze, kan zanfan violante, kan zanfan vinn konsomater de drog, se ki kelkepar par la, adilt pa pe pran so responsabilite fas a lanfan. E kan nou dir adilt la, nou pa kapav pa koz laselil familial. Se lafami an premie lie ki bizin ankadre e okip zanfan. Alor, linportan pou mwa, se ranforsi laselil familial ek bann paran bizin kapav pran zot responsabilite. Sesi di, nou ena bann fami a tre o risk, par exanp, ena bann madam ki elve zot zanfan sel, dan bann sertin ka, bann misie osi elve zot zanfan sel, oubien ena dan sertin ka, paran inn demisionn konpletman. Lerla, nou trouve ki bann otorite konserne bizin pran sa zanfan la an sarz. Me kelkeswa lasitiasion, c'est à l'adulte de s'occuper du bien-être et de la protection de bann zanfan. Mem si li an sitiasion de konfli avek lalwa, se ladilt bizin pran li an me, protez li. Rita Venkatasamy ajoute que les causeries et les campagnes de sensibilisation n'intéressent plus la famille. Celle-ci a besoin d'un accompagnement régulier au sein de leur foyer. On ne peut pas prendre tous les enfants de Maurice et les mettre dans un centre résidentiel. Ce n'est pas possible, avance-t-elle. Zane a venir, a Moris, nou pou bizin ena bann travayer sosio, bann asistant sosial, kouma ena dan sertin pei d'Erop, ranforsi sa selil familial la, me pa de tanzantan, enn soutien familial, enn akonpagnman familial ki ase regilie. Nou kone letan de kozri kan nou fer, nou trouve ki bann fami pa ase. La, se pa kozri oubien nek sansibilizasion ki mo ve dir. Nou pe bizin ena enn akonpagnman de fami. Nou pa kapav pran tou zanfan Moris, met zot dan bann sant rezidansiel, li pa posib e li pa finansierman, li pa posib. Pour sa part, Maître Bhavish Bundhoo rappelle que depuis 2010, l'âge de responsabilité criminelle est passé à 14 ans. Si l'enfant en a moins, les parents auront à répondre de ses actes. A partir de 2020, laz de responsabilite kriminel vinn pas a 14 an. Setadir, fode ki enn zanfan li ariv a 14 an, lerla ki li koumans asim responsabilite kriminel, kapav amenn li lakour, met sarz lor li, trouv li koupab, li fer bann detansion prizon. Anba sa, li pena okenn responsabilite penal, hein. Toutfwa, enn zanfan pe komet enn ofans, enn akt ki ilegal a Moris, lapolis ki responsab bann zanfan, right, kapav pran li, bizin inform so paran. E for probab, seki pou arive dan sa ka la, paran la ki pou bizin asim le responsabilite de sa akt ki zanfan la inn fer. L'homme de loi rappelle que si les enfants n'assument pas leurs responsabilités, c'est punissable par la loi sous la section 28 de la Children's Act. Si enn paran pa pe asim so responsabilite, be la li vinn enn lot ofans, e lerla pou bizin a tou pri telefonn, you pou bizin intervenir dan bann ka koumsa. Et la, par exanp, si ena sertin bann video ki'nn pase, kot ou trouv bann zanfan pe et neglize. Pou mwa, se enn zanfan ki et neglize. Se le paran ki dwav et blame pou sa. Se la responsabilite du parent. Rappelons que la Children's Act a abrogé la Child Protection Act de 1994 ainsi que la Juvenile Offenders Act de 1935.